Si ritorna a parlare dei bambini e io sono convinto e sicuro che voi tutti mi darete ragione quando io vi dico che i bambini a 5-6 anni... Rompono 'o cazzo. Eh, non dire queste cose. Ritornano Ciruzza e Maria. Roccondino dino della vira Ciruzziella chi le belle belle belle. Ciruzza! A tavola mamma scende, non come piezza e merda. No, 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 Marina, non posso scendere, ma mammina mi allucca. Si scende faccio in mezzo zuzzo. No, no, Marina, se siamo piccolini, non la faccio zuzzo. Tanto mammina mi non ci sta, e io in coppa a domiere che si scende, te faccio fare pure cagno. Che buon Marina, me ne fotte a me, me ne fotte a me. Come stai piezza e merda? Sono buono, che è? Mamma mi ha accattato una bella cosa che tu non la tieni. A me me ne fotte proprio, perché babbuccio mi ha detto che ci faccio brama da buttare a, a partita rona. Mi fa sfogare come ti mamma. E, e, e tu non puoi dire. Però tu sei buono che te l'ho sempre detto pure quando eri piccerella che mammina mia assai assai più bella e mamma. No, non ne vedo mai, perché che te ne mammina tu? Mammina mi passa una 10 compare e mamma tu ne tieni. Eh, eh, e che le picciò quando viene la mammina tu dici, si passa una zuccolona. E che l'essere mamma No, ma non ricetta io. Non si ricetta. Mamma mia, ma che ti mangiata? E, e tanto tu non ti puoi cattare, ma me ne voglio. Ti mangio mangiato l'uovo Kinder. E ti è uscita a sorpresa. No, ma me, me ne voglio tanto tu non lo sai. Tanti tengo una cosa che tu non hai. Mo a comincio ricchione che aveva. E perché, perché, perché tengo una cosa che non la può mai tenere. E voglio vedere che tira, perché mamma. E io come gli altri anni, di nuovo, ancora per convincerla, glielo rifeci vedere. Ma abbassai i pantaloncini e ce lo rifeci vedere. O gamberettino. Signori cari, alla veduta lei si mise a piangere come al solito e scappò. Io pensai, è la volta buona che non si fa più. Ma che? Il giorno dopo alle 9 del mattino, una bussata di citofana. Zuzzusa pedofalo. Scinna nata volta. No, Maria, mo sto scompagno. Si scende faccio vedere una bella cosa. E, e che mi fai vedere, Maria? La cocchettina. E, e che è Maria cocchettina? La cocchettina è quella cosa che mamma mi dice sempre comprare prima. No, ma me ne fotte, te babbuccio che ci faccio un brama da buttare nella partita, no? A me passa sempre poco. E poi ti mi porto disco di Scradiani Celentano. Invece mamma mi ha di Roberto Selli che fa indasca, sindasca, sindasca. Non me ne fotte, mi mari tanti tu non lo sa. Tanti tengo una cosa che tu non la tieni. Com'è brutto sto, sto ricchione che aveva? E tengo una cosa che non la può mai tenere, tu non, non la tieni. E voglio vedere che tiene. E, e, e tengo una cosa che non la tieni. E quando chi te muore te mo fai a bere. Signori cari, glielo rifeci vedere di nuovo, ma lei invece di scappare come al solito questa volta mi rispose decisamente così. A me non me ne fotte proprio che una fumanella, perché mammina mia quando faccio l'innanna cresce le zezzelle. E, e che fa? E chi sticca nasce quando ne voglio.